Барша алтырыңызды сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон және Нестер. Бүгін біз сіздермен бірге Майнкрафт, бірақ барлығы Стив деген ресурс пакты бүгін ойнайтын боламыз. Короче, көріп тұрғандарыңызға, мен артында қазір Стив жүр. Бірақ ол бізде Стив емес, ол бізде шошқа. Мінекі көріп тұрсыздар ма, мына шошқа қазір бізде қандай звуктар издавать етеді? Ештеңе. Просто Стивтер. Бүгінгі біздің ресурс пагымызда барлығы Стивтер бат, яғни әрбір моб біздерде Стив болады. Например, мына жақтарда бізде Стив мынау жүрсе, онда мына жақта бізде сөзім жоқ чөте. Ал мынау Стив бізде не екен? Бұл бізде апса және жүні бар Стив болатын болады. Көріш қысқасын айтқанда, ал мынау бізде тоже жүні бар Стив. Так, жүні бар Стивтер, короче, сипсеміз Стив жүр мына жақтарда. Давайте қазір біз зомби Стивтерді тексерейік. Мына жақтарда бізде олар жүр уже. И және де көріп тұрғандарыңыздай бізде мына жақтарда инвентарь выживания, яғни тоже Стив болып отыр. Так, қараймыз, бұл короче бізде зомби, барлығы зомби Стивтер жүр. Клиент Стив, мына жақта паук жүр. Не мынау? Капец, Стив, саған көмектесіп жіберейін ба? Что-то жүруді үйрету керек сияқты ғой саған. Походу сондай болып... Ааа, но не тағы еще. Жарғанат тараңдар. Стив кого-то... Стив ұшып үйреніп отыр. Ай бэй. Что за... Немен қолып отыр мына жақ. Мен тетті қорқайын деп тұр мынау Майнкрафт дүниеға. Так, ладно, мына жақтарда енді тексерейік. Давайте лучше біз қазір әрбір моб қандай мақсатын атқаратын. Және вообще қарап көрейік, вообще мобтар бізде қазір мына жақтарда вообще қалай көрініп тұратын. Және де достар, лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Үлкен сіздерге рахмет достар, бізді қолдап жатырғандарыңызға. Және де достар, тиз етіп осы қызыл кнопка батырама бас жібер достым. Давай бро, саған сенемін, құдай бұйырса 100 мың көрерменге жетейік. Және де соған маған көмектескілеріңіз келсе, әрине достар, қызыл кнопка бас жібер. Давай бро, мен саған сенемін. Оңай ғой, просто бас саласың и все. Ал рахмет. Ал мінекей достар, біз енді өзіміздің видеомызға көшейік. Давайте біз қазір любой бір болсын мобтан бастайық. Біріншісі ол бізде летучий мышь. И және де пчела, всполох, кошка, мысық. И және де сол мобтардан бастайық. Біріншісі ол, конечно, ұшып жүретін Стив. Типа ұшып жүретін. Ну, хотя шыныменде ұшып жүр ол. Екіншісі ол бізде ұшып жүрген Стивтің басы. Иә, біртүрлі шынымды айтсам. Айтпай ақ қояйық лучше. Мына бізде айналып отқан Стив, тек бас айналып отқан жоқ, денесі айналып отыр, короче, не ғой, биге қатысқан ғой. Сол биге қатысып, короче, нежелательный, ну, короче, сөйлемей ақ қояйық лучше, иә, айтпай ақ қояйық. Итак, барлығы түсінікті деймін ба? Мынау бізде мысық. А, короче, құтақандай Стивтің інісі, мінекей мынау ағасы, мынау інісі ғой, короче, қысқасын айтқанда. Сондай Стив болып отыр. Келесі сол бізде пещерный паук, курица, треска и және де корова. В общем, давайте қазір біз пещерный паукты тексерейік. Мына Стивтер шынында айтайын, ең такой қызықты Стивтер бірі сияқты. Саған жүріп үйретейін ба? Жүру керек па саған? Если что, үйретіп жіберейін саған. Че там? Үйретейін ба? Курица. Тауықтар енді бізде как обычно Стив сияқты. Жау, өзім сөзімді қайтарамын. Мынау ең прикольный Стив осы сияқты. Не болған мынаған? Капец. Окей, Стив, походу сен мына жақтарда реально биге қатысқан адам. Мынаның көбісі, мынау Стивтердің көбісі биге қатысқан адамдар сияқты. Мәссаған. Өліп қалды дейсің ғой. Актерский мастерсіз мықты деймін. Мынау бізде сиыр. Ну, сиырлар енді как обычный сияқты менің ойымша. Давайте қазір біз сиыр емес, криперді керек тексерейік. Крипер, дельфин, осел и және де утопленник. В общем, крипер бізде как обычно Стив екен. О, дельфин қарандар. Ё-моё. Мына Стивтер барлығы біртүрлі сияқты менің ойымша. Капец, осел қарандар. Тоже Стивтің інісі, утопленник бізде тоже как обычный. Давайте қазір біз дельфинді суға жіберейік. Так, суға қарай, қалай ол өзін көрсететін суының ішінде. Давайте. Так, давай, көрсетші, давай. Еееп, жүзіді мықты айрат не мынау. Мына жақта қараған біртүрлі екен. Сыртына қарағанда. Так. Енді кеттік, енді утопленікті қарадық, стражды қарай екен. О, бұл енді қызық, стражды қараған. Стражды білетін шығарсыздар, ол бізде судың астына крепостьте жүретін құп жоқ. И жөйте, қазір біз соны қарай қалып. Иә, достар. Ең қызығы осы, шынымды айтсам. Біртүрлі, я... как так себе болып тұр да, бармай ақ қойшы қырсын. Желкенішті екен. Эндерменді қарайық. Эндермен бізде обычный. Мен ойлаймын жалпы қазір ұппызын Стив шығатын шығар деп.
Был бы здесь Эндермит, заклинатель, тоже обычный. Окей. Так, давай хазер без Эндермита тиксерик. И еще один заклинатель тиксерик. Лисица. Газ. О, страж. Хоглин. Лошадь. Кадавр. Еще один лама. И еще один магмовый куб. В общем, бернешься Эндермит. Обычный лисица. Ой, бай. Но не так. Аягмен. Пшеница алватерма. А, была до. Да, стифтерн берлера. Почти что, типа, в сундай бомбу помогу. Но вообще! А, немного! Капец! Еще на атат не сумма, да? Так, кась, сок принч. Ой, бай, ё-моё, мандай стив, ты гурсин был медом, мол. А спам ваш паражатор. Ай, гой гурсин. Но не так. Страж, да? Я на точно бер беги от скамба, брдемикин. Ладно, давай лошадь ты заспамить твик. Понятно. Эйнгмежок. Так, кадавр, окей. Лама тоже сундай. Куб, вообще секрататный стив по бредеме. И еще схозу там, а бредеме. Хайс, хайс, хариш, хариш. Так, давай секрет надо. Давай секрет, еще мое. Я вкладываю слай. О, нормально. Жайте, гинг, что комментарий мне автор датыр. Уган, слышно, зриги, достар, жайр, на кушетинг, который разыграл игрок. И жайте, сол комментарий мне на коса. Но вол, вос, видимо, ты мигжан на шатн бат. Элькин стрия, рахмет, достар. Ал, тизи, ты комментарий раскутик. Элькин стрия, рахмет. Йоу! Ал, кет, ты гал, мухомор! Обычный. Обычный. Ацелот, обычный. Панда. Куй, еще мне панда, ну, леса, прокуй, что панда, казы, шатн, шарде, пустой, нэп, там мой панда, брат, стив, тыр. Ай, бэй. Попугай. О, попугай кштынды. Шалмай атқан стив дейсін. Если что... Оооо, шифтқа басып тұрған стивті көріп тұрмын. Короче, а летучий мыштан үйренчись, если что, стив... Летучий мышь, что, дерзкий секрет? Ну, дерзкий шат, я ушла, бусы. Ош, будет резко возьму. Фантом, че? Фантом вообще... Шалмай атыр, я... Жизуатыр, типа жизуатыр, бірақ шалмай атыр. Элитрамин... Элитрамин ушатыры, короче. Только фейерверксис. Кэмсэнде лайк. Пиглин. Ой, бай, но сипсим стивку какую-то. Я басан гарандаш, ё-моё. Тюрпыршты укуткет рез. Слишком тюрпыршты. Ладно. Нана алптастегал. Инде давайте кетті қазыр біз, достар. Бана брутальный пиглинды қарадық ба? Инде призыв разбойник. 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 Види разбойник, деген сияқты. Так, чешуница. Давай разбойник-ты шахрайық. Ой, бай, құрсын, ауа. Ауа арқылы ставатыр. Ой, бай, құрсын, кеттім мен, құрсын. Маға атқысы кетті тұран сияқтында, походу, явно. Но не? Не мынау? А, ну лисицы ем, блин. Ем! Скорыстың арандыш? Белый медведь. Ё-моё, ну, нәптен байкен вообще. Так, но бізде иглобрюх. Чё там? Чё там, родной, диотро? Ой, ба, иглобрюк талп сангалай, это. Сикре вот то, дерзкий дуб. Еее, моноу. Казыр, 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 стрелка улайн деп тұр, наяқтырда. Я, хорош, хорош, на баратыр дейсім ол. Хайс, хорош, арттарнын, не отын. Так, наяқта, как обычно, ноу, стив жүр, вообще. Блин, хармай, хуйш, хырсынан. Давай, иглобрюк, жүрін саан. Ой, бай. Стрелка отром на этот момент. Ал, кролик кетті. Хте, хандай! Те, на, тест часамандр. Кім сынды? Разоритель. Еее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 ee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 
Овечка, түсінікті, шалкер мұндай. Понял. Түсінікті, достар. Қой, құрсын. Жоламай қойық. Так. Давай, қазір біз енді, достар, бана чешуіншісінді қарадық па, скелетті қарайық. Аха, маған қазір скелетті қараған қызық бұлты болып тұр. Но, по-моему, обычный Стив сияқты, егер де қателеспесем, обычно, я, обычный Стив екен. Ой, осы скелет, осы лошадтар бар, қой, қызы екен. Азап, қызық па, анимациялары, көмінсе осы Стивтар, анимациялары бір түрлі. Бәрі обычный Стив сияқты, но так, только анимациямен түрлері бір түрлі бір, серьезно дейін. Но, слизин. Жүрістері де бір түрлі. Но паук, спрут. Ой, бай. Өліп қалмандыр, адмайлар. Зимагор. Лава мерхи. Ой, ой, бай. Мұнау Стив енді дерсі көп түрген енді.
Ее! Қатты сен басыңды біреу насоспен. Насоспен көтеріп саған сияқты бір. Ее, жүрісің қаранды шеше. Өппес блатной қысып жүр ғой, басын айналдырып қойып дейсің ғой. Не, реально прикол екен. Лама торговец. Лучше айтпай қояқ. Тропический рыба. Ойбай, қызыл Стив. Не өпетті на қызыл Стив. Итак, черепахан тексерик. Понял, просто Стив Хо, релакс. Йохтах сектор, короче, вол. Достар, енді кеттік, вреди... Крестьянин. Житель. О, жор. Мен разбойдың қасына заспайтеді тұм, наны. Қой қаршы құрсын. Ой. Сен тиспе оған, ё-моё. Как ладно, короче, өздері шешіп алсын бірдеме етіп. Мына жақта бізде трансуший торговец. Ойбай, трансуший торговец тұрғандарш. Не өк өткен, нан. Так давай біз оны мына жаққа заспайтеді қойық, а то че-то қорқып отыр ғой. Неден кіммен қашып отыр, разбойдан. Короче, достар, мінекей. Қызықты болып тұр да түрі. Башкивист Стив сияқты бір. Мы реально там көткен сияқты. Ведьма. Обычный. Визит клет үлкен. Мынау не волк. Волк өзі болады. Волк өзі жүреді. Ауф. Зоглин. Қой құрсын мынау зоглиндер. Не өліп кеткен нан. Не өліп кеткен мынау. Қой құрсын. Жақсы. Давай енді келесін тексерейік. Бұл біздерде зомби тексердім. Зомбицизированный пиглин. Бастер слишком тырпырш болып кетті. Сип-симс болып. Еже ширинадан сол жүрген екен. Мынау бізде зомби крестьянин екен. Амуке, достар, мынау барлық стифтар. Барлығын тексерген сияқтымын, қателеспесем. Давай мына жақтардың бәрін тексеріп шығайық. Мынау бізде сундук ловушка, да? Қойшы, сундук ловушкада бізде текстурасы өзгертілген ба? Так, мынау бізде эндер сундук. Мынау сундуктың өзі. И және бізде мына жақта шалкеровый ящик, Стив Тарджер, серая кровать, ойбай, череп дейді, бас дейді, қой құрсын. Череп дейді, бас дейді, о, мынау, типа, чисто украшение расталады, эндер сундук. Ойбай, құрсын, не мынау. Походу, сіздермен барлығын тексерген сияқтым, қараған сияқтым. В общем, сіздерге осындай датапактар найма, комментарий жазып кетіңіздер, ресурс пактар. Осы абызырып еткен найма комментарий жазып көтіңіздер, және де лайктарыңыз басып көтіңіздер, ең басысы лайк, достар, и және де жарайды ал. Сіздермен болған мен Эндерсон, көп-көп рахмет, достар, сау болыңыздар.